Cześć, witam Was na kanale AVIT, a w zasadzie w jego mobilnym studio, które jest podczas Pro AV Competence Days w Krakowie, edycja 2025. A moim gościem jest Mariusz Orzechowski, SharpNeck. Nie muszę Wam przedstawiać, kim jest Mariusz Orzechowski. Zacznę od tego, że wczoraj podczas koncertu zespołu Ex-Manam wokalistka powiedziała organizator. Wszyscy wiedzieli dokładnie, o kogo chodzi. Było to całkiem sympatyczne i chciałem zapytać właśnie Ciebie, Mariusz, jako organizatora, z Twojej perspektywy, jak byś podsumował tę konferencję? No Ty o niej wiesz najwięcej, najlepiej, no i od samego początku. Znaczy dla mnie zawsze takim podsumowaniem takich konferencji są opinie uczestników. I zadaję sobie zawsze ten trud i przyjemność przy okazji porozmawiania z każdym z wystawców, których zaprosiliśmy tutaj i z wieloma uczestnikami również. Nie z każdym udało mi się osobiście porozmawiać, ale z większością tak. Jak oni to oceniają. Także zarówno dzisiaj, wczoraj, czy podczas imprezy wieczornej starałem się popytać, kto jest zadowolony, kto nie. No i z dużą satysfakcją trzeba powiedzieć, że generalnie wszyscy są zadowoleni z tej imprezy, więc to jak gdyby to jest taka mega satysfakcja dla właśnie organizatorów, żeby robić takie imprezy, kontynuować takie imprezy, gdzie widzimy, że dają te imprezy faktycznie wartość dodaną i ludzie z tego po prostu faktycznie korzystają, są zadowoleni, chcą tu przyjeżdżać. Ta impreza z jednej strony ma takie profesjonalne oblicze, które cały czas się rozwija. Wiadomo, ona jest coraz większa, coraz bardziej rozbudowana, pewnie coraz ciekawsza też technologicznie. Technologia idzie do przodu, ale z drugiej strony ma też takie oblicze, bym powiedział, dobre koleżeńskie. Wczoraj padło ze sceny podczas koncertu taka nasza rodzina. Prowadzący czuł się częścią tej rodziny. Zespół Ex-Manam, wiadomo, jesteś fanem, zawsze byłeś tego zespołu, również Kory, której już nie ma z nami i tak dalej. Czyli czuję się też pewną sympatię ludzi, którzy tutaj chyba lubią przyjeżdżać. Tak, to znaczy my jako firma też od wielu lat jesteśmy znani z tego, że cały nasz zespół to jest taka nasza lokalna wielka rodzina, gdzie mamy pracowników, którzy pracują z nami naprawdę wiele, wiele lat i staraliśmy się przez te wszystkie lata budowania brandu NECA w Polsce zbudować taką faktycznie familijną atmosferę rodzinną i to też przenosiliśmy na partnerów, na partnerów, z którymi współpracujemy i to myślę, że cały rynek to docenia i podczas tej imprezy również stawiamy na networking przede wszystkim, bo tutaj tak jak powiedziałeś, jest dużo merytoryki, są wykłady, są prezentacje, są warsztaty, hands-ony, pokazujemy z partnerami wiele, wiele produktów, czasami premierowych, tak jak w tym roku, ale przede wszystkim myślę, że ludzie sobie cenią ten networking tutaj, że jest bardzo dużo miejsca na rozmowy, spokoju, do spotkania się wielu osób, które się często nie widują czasami, do porozmawiania o tym biznesie i wydaje mi się, że to jest jedna z największych wartości tej imprezy tutaj. Tak, jedna z największych tego typu konferencji w Polsce. Zdecydowanie tak, jeżeli chodzi o branżę Pro AV, tak. Na koniec chciałem jeszcze zapytać o plotkę, bo taka się pojawiła, że jakoby ta konferencja miałaby się pojawić być może w innym mieście i czy w ogóle się pojawi za rok kolejna edycja tej konferencji? To znaczy, plotka może się pojawiła wczoraj z tego względu, że my podkreślaliśmy wielokrotnie, że jest to trochę pożegnalna impreza, jeżeli chodzi o brand NEC. Przez 30 ponad lat brand NEC w Polsce istniał, kojarzony z displayami, z wszystkimi rzeczami, które wyświetlają obraz i od 1 listopada przechodzimy do firmy Sharp. Stąd ta impreza pożegnalna i może ktoś opacznie to zrozumiał, że nie będzie już imprezy. Ja żartowałem ze sceny również, wręczając niektóre nagrody, że już takiej nagrody nikt w życiu nie otrzyma, To jest jakby symbolicznie, bo SharpNeck, który widniał na tej statuetkach, już się nie powtórzy, Jeżeli będziemy mieć nagrody w przyszłym roku, ktoś będzie rozdawał, to na pewno z innym brandem, czyli konkretnie z Sharpem, prawda? Więc pod tym względem tak, to jest impreza wyjątkowa i ona się nie powtórzy, natomiast to nie oznacza oczywiście, że nie chcemy zorganizować imprezy Pro AV Competence Days 2026, ta impreza na pewno będzie. Czy to będzie w Krakowie, czy w innym mieście, to jeszcze czas pokaże, ale na ten moment bym zaryzykował, że jednak w Krakowie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Mariusz Orzechowski, firma SharpNeck. Bardzo dziękuję.